Hallelujah. Oui, bien-aimé, beloved, where you are, uplift your voice, Barabo Kasata, élève ta voix en ces moments, bien-aimé, glorifie l'Éternel, Rekata Barabo Kosete Kasata Rabosh, la gloire de Dieu, la grâce de Dieu, et Marabakata Barabo Kasata, Seigneur Dieu Tout-Puissant, Roko Sendere Makasata, il n'y a nul comme toi, Père, il n'y a nul comme toi, Yahweh, et Marobo Kote Barabo Kasata, nul ne peut dépasser ta fidélité. O Marekata Baraboka Shata, none, O Lord. Ikate baraboka sete, you are worthy, Father, you are worthy, Father. Ikate maraboka sataraboka sata, e marekate baraboka sataraboka sete, ikasandara makashata, my Father, eko sete kete baraboka sendere makashata, ekasadaraboka sata, e baroko sete kete barabosa, eko sendere makastete kete barabosa, my Father, my Lord, ekata baraboka sendere makashata, Seigneur Dieu Tout-Puissant, nous te disons merci Père, nous t'exaltons Seigneur. Rokote barekate barabareka sata. Oh bien-aimé, exalte le roi des rois. Ekate baraboka sata, celui qui a permis que tu sois vivant aujourd'hui, celui qui te donne le souffle de vie en ces moments. Rekata baraboka sata, the one who is giving you the breath of life. Roko sindere makashata kata barabos. Maroko te baroko sete kete barabosa, ikate baraboka sandarabosa. Father Lord, we thank you. Rekate baraboka sata, e maroko site kete baraboka sende, rabaroko seta. Oh, somebody uplift the Lord. Ekata baraboka sanda, praise the Lord. Ekate baraboka sanda, glorifie l'Éternel. Rekate baraboka sata, que ta voix s'élève avec un cri de joie, avec un cri d'adoration. Roko site kete baraboka sata, pour le roi des rois. Roko sindere makasata, e baroko site kete baraboka sata, rabaroboko sindere makashata, roba rekate barabo sandaraboka sata. Oh my Father, eko sete kete baraboka sende. We bless your name, O God, we bless your name, O God. Roko sindere makashata, roba raba raba baba rakate kate barabosa, iko sondoro ko shendere makasata, roko sindere makashetere kasata, raba raba kata baraboko sende, riko sondoro bakashete. Ekate baraboko sindere makasata. My Father, we bless your name, O God. We bless your name, O God. Rekate barabaka sandarabaka shete, rika sondoroko setere bakasata, rabaroko sindere makashata, roko sindere makasata rabos, reba rabakata barabos, iko sondoro makasata. My Father, we bless your name, O God. Ekote baraboka sandarabaka shete, roko sindere makasata, raboka sete kete barabosa, ikate baraboka sata, rabaraboko sendere makashite, rika sete lelelele, rika sete kete lelelele, roko sendere makashata rabos, ikate barabaka sete, rekate barabaka sete kete baraboka shandara makashite, ikasondoro makasata. My Father, I bless your name, O God. I exalt your name, O God. Ekate barabaka sandara makashite. There is none like thee, O Father. Ekoto boroboka sendere makasata, ekote baraboka sata kata baraboka shata, iko sendere masete, riko sendere makasata, iko sete kete baraboka sata, ekate baraboka sata rabosa, roba raba raba kasanda, iko sondoro koshite, rema raba kata barabos, iko sondoro makasata, raba baraba kasata, raba raba baraba kasata, roko shindere makasata, roko shindere makasata, rakate baraboka sata, roko shindere makasata, raba raba kasete, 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 eka sendere makashata, rekate baraba kashata, raba rabuko sendere makashete, rika sendere makashete, roko sendere makasata, raba raba kasata, roko sendere makashata, reka sete kete barabosa, reka tekete barabo kashata, raba rabuko sendere masite, reka sendere makashete. My Father, reka sindere makashoto, reka site kete barabo kashete, raba rabo koshete,
Ikasete rebaka sotoroko sete rekasete kete baraboko sete rabarabo sete rekasete kete baraboko sete remarabaka sandarabosh ikasete kete baraboko sete ibarabo sata. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Father. Hallelujah. So, beloved, tonight we are going to continue. Ainsi, ce soir, bien-aimés, nous allons continuer. And if this is your first time among us, like I mentioned earlier, because of this, because of what we will be dealing with, I will be doing the French translation. Comme je l'ai mentionné l'autre fois, à cause des choses dont nous allons parler pendant les prochains jours à venir, c'est ainsi que je vais faire la traduction littérale en anglais, en français pour les francophones et en anglais pour les anglophones. Donc je vous encourage à vous connecter avec un stylo et prendre des notes. I encourage you to connect also with a pen and take notes. Glory to God. Ainsi, ce soir, tonight, I'm going to be touching on something that we started earlier today, and that is the mystery of the blood of Jesus and why do we plead it. Ainsi, ce soir, je vais toucher sur le mystère du sang de Jésus et pourquoi nous sommes là en train de l'invoquer. J'ai touché là-dessus brièvement ce matin, mais il est important que nous touchons un peu en profondeur pour que nous soyons équipés. It's important for us to touch on it again a bit just so we are well equipped. Okay, so this is I encourage you to have a pen and a paper or to take notes on your phone if you need to, because we'll be touching some points here that are very important. Donc je t'encourage, si tu as un stylo, un crayon, tu peux les écrire ou prendre des notes sur ton téléphone. Amen. So, as we are here, we have quoted scripture. We have fasted. We have shouted. Donc, tel que nous sommes ici, bien-aimés, nous avons déclaré des versets bibliques. Nous avons jeûné. Nous avons prié. But until we understand the blood, we cannot walk in total victory. Alléluia. Mais tant que nous ne comprenons pas encore le mystère du sang, donc nous ne pouvons pas vraiment marcher dans la pleine victoire. So you see, there are some gates that are only open to the blood marked by man. To the blood, not by man, but to the blood marked man. So a man that has been marked with the blood of Jesus, there's some gates that can only open. There are altars that only respond when blood is also invoked. Are we together? Donc il y a des portes qui vont seulement s'ouvrir que devant les hommes qui sont porteurs de sang, qui ont le sang sur eux. Et nous, c'est le sang de Jésus. Et il y a aussi des autels qui répondent seulement que lorsque le sang est invoqué. So now, why do we even plead the blood of Jesus? Why? Alors pourquoi est-ce qu'on invoque le sang de Jésus? Beloved, if we go into the book of Hebrews, if someone, just for the sake of time, if someone can just write the scripture as I call them out so that I don't have to type them, it's going to help us to continue. Si quelqu'un est en mesure d'écrire juste le verset pendant que je parle, comme ça, ça me permet d'aller un peu plus vite sans avoir à taper ça dans le chat pour tout le monde. So in Hebrews 12:24, and to Jesus the mediator of the new covenant, and to the blood of sprinkling that speaketh better things than that of Abel. Dans Hébreux 12:24, à Jésus qui est le médiateur de la nouvelle alliance et au sang de l'aspersion qui parle mieux que celui d'Abel. Alléluia. In Revelation 12:11, dans Apocalypse 12:11, and they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. Donc dans Apocalypse 12:11, ils l'ont vaincu
à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. When we also go into the book of Leviticus, chapter 17, verse 11, for the life of the flesh is in the blood, and I have given it to you upon the altar to make an atonement for your souls. Dans Lévitique 17, 11, la parole de Dieu déclare, car l'âme de la chair est dans le sang. Je vous l'ai donné sur l'autel afin qu'il serve d'expiation pour vos âmes. Wow. So, tonight I'm going to try and give you 5 revelations that I received when I was meditating on this. Alors ce soir, je vais partager avec vous 5 révélations que j'ai eues pendant que j'étais en train de méditer sur ce sujet. Alléluia. And it's important to know that each one of these revelations is kind of it opens up a doors. Ainsi, il faut comprendre que chaque dimension que nous allons, par la grâce de Dieu, pouvoir explorer au complet ce soir, si pas nous permet donc d'entrer dans chaque dimension est une porte. Alléluia. The first one, number 1. Alléluia, are we together? Alléluia, est-ce que nous sommes ensemble? Number 1, numéro 1. The blood of Jesus as payment or as atonement. Le sang de Jésus comme un paiement. Est-ce que vous comprenez? So the first dimension of the blood of Jesus is that it's legal. Donc celle-ci c'est la dimension qui est juridique, si je peux dire, la dimension juridique du sang de Jésus. Amen. La dimension juridique. So, we see here that when Adam sinned, his penalty was death. Sin demands a payment. Alléluia. Sin demands a payment. Donc, le péché exige un prix. Et ce prix-là, c'est le sang. And that payment is the blood. When you go to Hebrews 9:22, without the shedding of blood, there is no remission. Dans Hébreux 9:12, sans effusion de sang, il n'y a pas de pardon. Now you understand, beloved, why Jesus had to die, not faint. Jesus did not faint. Hallelujah. He had to die. He had to shed blood because blood was what is known as a currency in the spiritual realm. So when we plead the blood, we are technically saying that this price has already been paid. My debt is covered, and therefore the enemy has no right to come and afflict you, to disturb you. Alléluia. So, quand nous parlons de ceci, on comprend maintenant pourquoi Jésus devait verser son sang. Alléluia. Donc, Jésus n'est pas allé pour s'évanouir sur la croix. Jésus a versé son sang. Et le sang, c'est une monnaie spirituelle. Et quand on invoque le sang, nous sommes en train de dire que le prix a été payé. Donc quand tu invoques le sang de Jésus, tu es en train de dire au diable, tu n'as pas de droit légal sur moi. Et c'est ainsi que quand nous invoquons le sang de Jésus sur nos vies, la délivrance commence. Parce que ce sang est honoré. Et c'est pourquoi toutes les chaînes qui t'ont condamné tombent aussi. Alléluia. The second point is the blood of Jesus as a seal. Are we together? Le deuxième point, c'est le sang de Jésus comme un sceau, donc une alliance. You see, the blood was always used to seal covenants. If you study your scripture from the moment you look at Abraham to Moses and all the way to Jesus, you see that it is always used to seal covenants. Donc si vous regardez même dans les Écritures, vous allez voir qu'il s'agit d'alliance. Depuis Abraham, passé par Moïse, jusqu'à Jésus, vous allez voir que c'est l'alliance. Et même Jésus, even Jesus in Matthew 26:28, the blood of the new covenant. Si vous ouvrez même vos Bibles dans Matthieu 26:28, ce sang est le sang de
de la nouvelle alliance. Donc voici la base légale de notre relation. So this is now a legal foundation of our relationship. So, in other words, you are not just a Christian. You are in covenant with God. Donc tu n'es pas juste chrétien, ma soeur, mon frère. Tu es dans une alliance avec Dieu. Donc, that's why, you see, when we say you are in covenant with God, that's why you can boldly stand and speak to delay, speak to death, speak to sickness, speak to any situation, and tell that situation that you are trespassing a covenant ground. You have no place here. C'est ainsi que tu vois, bien-aimé, tu peux parler même à la stérilité. Tu peux parler à n'importe quelle maladie. Parce que ils sont en train de violer une alliance éternelle. Tu es en alliance avec Dieu. C'est ainsi que tu peux le déclarer ainsi. Alléluia. You know, it is another point that we're going to touch because of time is that the blood is to look at the blood also as your covering, as your protection. Amen. Donc, le sang est aussi ta couverture, ta protection. If you look in Exodus 12, when I see the blood, I will pass over you. That is what Moses was told. Si tu regardes dans Exode 12, quand je verrai le sang, je passerai par-dessus vous. Ça, c'est les paroles qui avaient été adressées à Moïse. So, it was not about are you good, are you bad, have you been kind. It was not about that. It was about is there blood on the door. Donc, quand nous regardons cette écriture, bien aimée, il faut comprendre qu'il ne s'agissait pas d'avoir il n'était pas question, si je peux dire, de moralité. Oh, est-ce que tu as été bien, tu as été gentil? Non. Il s'agissait de est-ce qu'il y aura, ou est-ce que dans la maison là-bas, il y a des colériques, il y a des gens qui se battent, il y a quelqu'un qui est mauvais. C'était pas ça. Il s'agissait de est-ce qu'il y a le sang qui couvre cette maison, devant la porte de cette maison, sur les linteaux de cette maison. Est-ce qu'il y a du sang? Alléluia. So, that's a point that you need to mark in your spirit. Beloved, mark it in your spirit. Bien-aimé, écris ça dans ton esprit. When we talk about spiritual warfare, when you plead the blood over your house, your car, your family, you are putting up a barrier in the realm of the spirit. Are we together? Donc, bien-aimé, il faut comprendre que quand nous parlons du combat spirituel et que tu invoques le sang de Jésus sur ta maison, ta famille et tout ce qui te concerne, il faut savoir que tu es en train d'ériger une barrière, une clôture spirituelle. Even the devil has no choice. When he sees the blood, he respects the blood. As it says in Exodus 12 again, the destroyer shall not come near you because of the blood. Bien-aimé, même Satan, quand il voit le sang, il s'éloigne. Si tu lis bien dans Exode 12, le destructeur ne vous touchera pas. Donc Satan respecte le sang, il a peur du sang. Il sait que ce n'est pas de la blague. Alléluia. Beloved, tonight, you have been pleading the blood over so many years. Bien-aimé, je sais que tu as invoqué le sang tout le temps, il y a plusieurs années, il y a plusieurs mois, tu invoques le sang de Jésus.
when you are saying, this is what I was sharing this morning too, that when you plead the blood, you are telling Satan, this is not my battle. It is the blood of Jesus. It is not my battle. Alléluia. So, quand tu invoques le sang, tu es en train de dire à haute voix à Satan que cette bataille, ce combat n'est pas la mienne. Parce que cette bataille, c'est le sang de Jésus qui combat pour moi. Je viens par le sang de Jésus. Il ne s'agit pas de moi. It is not about you. The blood. Nothing but the blood. Alléluia. Oh, glory be to God. Marekate baraboka sataraboka shatarabus. Rikate baraboka shatarabus. Marekate barabos. Marekate barabos. Ikate barabos. Beloved, as we are going to uplift our voices to pray, Marekate baraboka satarabos. Ikosotoroko shitere makasata. My Father, Roko sindereka setereka sata. O marekate baroko shite. Ikasete kete baroko sata. Maroko te barabo kasata. Beloved, uplift your voice in the spirit. Bien-aimé, élève ta voix dans l'esprit. Roko site kete baro sondoro koshata. Roko sandara makasete. Riko sondoro makashetere kasata. Roko shindere makasetere kasete. Roko shite kete barabos. Roko shite kete barabo kasata. Roko shite kete barabo kashata. Raba kata barabosha. Rekate barabo kashata. Beloved, uplift your voice in the spirit. Bien-aimé, élève ta voix. You are charging up the atmosphere. Rekata baroko sete. Reko shendere makasatara sete. Oh maroko shete. Reka sandara bosha. Oh somebody pray. Roko shendere makashete. Reka sondoroko shata. Roma reka sekete. Roko shindere makasata. Roko shindere makashete. Roko shata raboka sete. Reka site kete barabosha. Rama roko shite, roko shindere makasata, raba raboko setere makashete, roko shindere makasetere bos, reka sete kete baraboka shata. Roko sindere makaseterebos, rekasite kete marabasata, rekasite kete barabosa, rekata baraboka setere kasete, rama rakata, rama rekata, oh ma rekata. Bien-aimé, élève ta voix. Beloved, uplift your voice. Roko te marekate marasandarabosa, rekate maraboka sendere makashata, raba rakate marabosa, rekasandarabosa, reba rekata, rekate maraboka sata, raba raboka sata, raba rekate barabosa, rekata baraboka sata, rama mama rekasata. Beloved pray, beloved pray, rakate baraboka sata, roko shendere makashata, rama roko sata. Bien-aimé pray, roko sendere makashete, roko sata la bakasata. Travel in prayer. Bien-aimé prie, rekasata kata baraboka sata. Ne sois pas timide, bien-aimé. C'est le moment de prier. Roko sendere makashata. Charge l'atmosphère. Prends possession de l'environnement là où tu es. Rekata baraboka sata. Take ownership of the environment where you are. Rekate baraboka sata, rama raboka sata, rekate baraboka sende, raba roko sendere makata, raba roko sata kata, raba reka sandara machete, reka sandara makashete, raba kasata, rekata baraboka sata. My father,
Rekate baraboka sende, rekate baraboka shata, Roma rakata, Rama roko sende, rekate bareka sete, rekate baraboka sata, raba kasata, raba kasata, roko sende remakashete, reba raboka sende, rekate baraboka sata, raba raboko sete, rekate maraboka sanda, raba reka sata. Oh, somebody pray. Maroko sata, charge the spirit, beloved. Rekate baraboka Sata, Roko sendere makasete, Roko sendere makashete, Maroko sata, Marakate. Oh, bien-aimé, charge, prends possession de l'atmosphère là où tu es. Roko sendere makashata, Maroko sete kete. Ekate baraboko setekete, maroko setekete, maroko sendere makasata, maroko sete, maroko seta. Come on, somebody, re maroko sete, my father, rakate baraboka sata, roko sendere makasata, rabaroko sete. Charge the spirit, charge the atmosphere, charge the atmosphere, charge the atmosphere, charge the atmosphere, charge. Oh, maroko setekete, take ownership, prends possession ce soir. Take ownership tonight. Rokote barakate, rakate maraboka sata, rokoshete kete, marokote baraboka shata. Hey, in Jesus' mighty name. Hey, dans le nom de Jésus nous prions. Beloved, as we know, as we read in the book of Exodus, Moses was instructed to tell the children of Israel to put the blood. Comme nous l'avons lu ensemble dans le livre d'Exode, Moïse avait eu l'instruction de dire aux enfants d'Israël, allez appliquer le sang de l'agneau. Rekata baravoka sata. Beloved, you are going to pray tonight. You are going to declare over your life. Tu vas déclarer sur ta vie. I mark myself with the blood of Jesus. I am untouchable in the name of Jesus. I am unstoppable. I am covered. Bien-aimé, tu vas prier ce soir. Bien-aimé, tu vas déclarer sur ta vie ce soir. Je suis identifié. Je m'identifie. J'ai la marque du sang de Jésus sur ma vie. Je suis intouchable. On ne peut pas m'arrêter. Je suis couvert. Somebody pray in the name of Jesus. Bien-aimé, prie au nom de Jésus. Rabakate barabokasata. I mark myself with the blood of Jesus. Rakate barabokasata. Rama rakate barabokasende rebos. Rekate barabokasete. Rabarabakasata. Rama rabakasata rabosa. Rekasete kete. Rabarabokasata. Amarobo kosanda rabosa. Oh, somebody pray. Oh, somebody pray. Amaroko sanda. I mark myself with the blood of Jesus. I am unstoppable. Ekate baraboka sata. I am untouchable. Ekate maraboka sanda. Roko sendere makashata. Amaroko sete. My father. Roko sendere makashata. Somebody pray. Somebody declare. Bien-aimé, déclare sur ta vie. Ekate baraboka sata. I mark myself with the blood of Jesus. I mark myself with the blood of Jesus. Je mets la marque, j'ai le signé, j'ai le sceau du sang de Jésus. Rekata baraboka sata, ekate baraboka sata, amaroko sata. I have the seal of the blood of Jesus upon my life. I have the seal of the blood of Jesus. I am unstoppable. I am untouchable. Ekate baraboka sata. I am fully covered in the name of Jesus. Somebody prie. Oh, bien-aimé, prie. Déclare-le sur ta vie. J'ai le sceau du sang de Jésus sur ma vie. Et katabarabosa, je suis intouchable. Oh, marekasata, on ne peut m'arrêter. Et marabokasata, je suis couvert entièrement. Oh, somebody pray. Bien-aimé, prie. Roko sandara makashata. Rema rabakasata. Au nom de Jésus, in the name of Jesus, rakate barabosa. I am unstoppable. I am untouchable. Ekata barabokasata. I have the seal of the blood of Jesus upon my life. Ekata barabosa. Bien-aimé, prie. Je suis intouchable. Ekata barabokasata. Je
suis couvert entièrement parce que j'ai le sceau du sang de Jésus sur ma vie. Oh Maroko Sata. Oh somebody pray. Pray for your life. Pray for your families. Pray for your children. Oh bien-aimé, prie. Prie pour ta vie. Prie pour ta famille. Prie pour tes enfants. Prie pour ton foyer. Pray for your household. The seal of the blood. The seal of the blood. Le sceau de l'agneau. Le sceau du sang. Le sceau du sang. Ikasete kete barabosa ramarikasa kata roko sendere makasete o maraba rabosa rekate baraboka shata. My father amaraba baba ikate baraboka sanda rekate marabaka shata rabarobo kosata roko sendere makashata. Oh somebody pray, oh somebody pray. Oh bien-aimé, élève ta voix et prie ce soir. Ekate baraboka shata e maraboka shata ekate baraboka shata ramaroko sete rekasete rebakasete abarabo kasata ekate barabo kasende ekate barabo kasata ramaroko sete. Eish, my father, oh yes, ekate barabosa. Eish, somebody pray. The blood of Jesus, the seal of the blood. Bien-aimé, prie. Le sceau de l'agneau, le sceau du sang de Jésus, le sceau du sang de Jésus. Rokoshete kete barabosa, ramarabakata barabosa, rokoshete kete, rekate baraboka shata. Father, Yahweh Sabaoth. Yahweh Sabaoth. Rekatabarabos. Somebody pray. Hey! Marakatabarabos. Ikatebaraboka satarabos. Ikatabarabokashete. Sete. Rekatabarabokashata. Beloved. Ye marobokashata. Bien-aimé. Let it be known by the blood of Jesus. By the blood of Jesus, you are canceling every activity of the enemy that is happening in you against your family. You are canceling it by the blood of Jesus. Bien-aimé, élève ta voix. Par le sang de Jésus, tu es en train d'annuler, tu es en train d'arrêter toute activité satanique, toute activité du diable qui est en train d'essayer d'opérer dans ta famille. Oh, bien-aimé, prie ce soir par le sang de Jésus, par le sang de Jésus, j'annule et je détruis tout plan de l'ennemi dans ma famille. Et katabarabo kashata. Somebody uplift their voice. By the blood of Jesus, by the blood of Jesus, I cancel and I destroy, I remove every activity of the devil in my family, against my family. It is cancelled by the blood. It is cancelled by the blood. Every activity of the enemy against my family, it is cancelled. It is abarabakatabarabosha. Somebody pray. Bien-aimé, prie ce soir. Toute activité du diable, toute activité de Satan contre ta famille est annulée par le sang de Jésus. Toute activité par toutes les activités, tous les objectifs que le diable a contre ta famille sont annulés par le sang ce soir. Bien-aimé, lève ta voix, déclare-le sur ta vie, déclare-le sur ta famille. J'annule par le sang de Jésus. Somebody uplift the voice. I cancel it by the blood of Jesus. Every activity of Satan against my family is cancelled. Every objective of Satan against my family is cancelled by the blood. Ikataba rabo koshete, roko sendere makashata, amarabo kashata. Eko sendere makashete, raba kasata, roko sendere makashete, rekate maramo kasata. Ah, somebody pray. Ekataba rabo kasata, e marabo kasata. Cancel it by the blood. Annule ça par le sang, annule-le par le sang, annule les activités de Satan contre ta famille par le sang. Ekataba rabo kasata. Cancel it by the blood. Every activity of Satan against your family, cancel it by the blood. Ekataba
against your progress, cancel it by the blood, against your health, cancel it by the blood, against your advancement, cancel it by the blood, against your marakatabarabos. Bien-aimé, prie ce soir, annule par le sang de Jésus toute activité de Satan contre ta famille, contre l'avancement de ta famille, contre la stabilité de ta famille, contre la santé dans ta famille. Oh Seigneur, par le sang, by the blood, rekate barabuka shatarabusa, rekate barabuka sanda, raba kasata, rakata barabuka sata, by the blood, oko sende makashete, par le sang, roko sende makashete, roko sende makashata, raba kasata, roko sende makashete. My father, Yahweh, oh Maroko sende, rekashonde roba kashata, raba roko sende. Oh, somebody pray, rekate baraboko sete, roko sende makashata rabosa. By the blood, cancel it, beloved. By the blood, by the blood. You know what the enemy is wrestling in your family. Cancel it by the blood. Bien-aimé, tu sais par quoi, tu connais les combats de ta famille, tu sais ce que l'ennemi est en train d'essayer de détruire, tu sais ce que l'ennemi est en train d'essayer de ravir. Oh Makasata Rabosa, annule par le sang de Jésus. Et Katabarabo Kasata, Roko Sendere Makashata, cancel it by the blood, Reko Sendere Makashondorobo Koshete. My father, Roko sende makasata. Maroko sete. Somebody pray. Maroko sata. Oh Father. Oh Maroko sende makasata. Roko sende makasete kasata. Oh, somebody uplift their voice. I call unto you, Yahweh. Yahweh Sabaota. Plead the blood of Jesus. Invoque le sang de Jésus. Plead le sang de Jésus. Oh, Marakata Barakatete. Plead the blood of Jesus upon your life, upon your wife, upon your husband, upon your siblings, upon your parents, upon your nieces, your nephews. Somebody plead the blood. L'ennemi plaide le sang de Jésus. Invoque le sang de Jésus sur ta vie, sur ta femme, sur ton mari, sur tes enfants, sur tes nièces, tes neveux. Oh Marakata Balabosha, tes frères et sœurs, tes parents. Invoque le sang de Jésus. Rokota Baraboko Setekete, Ramaroko Sete. Somebody plead the blood. Rekata Baraboka Sata. Plead the blood. Roko Sata Katabaraboka Sata. Plead the blood. Roko Sendele Makasata Rabos. Invoque le sang. Rekata Baraboko Sata. There is no battle big enough that can come in front of the blood. Il n'y a pas un combat qui peut se lever devant le sang de Jésus. Rakata Baraboka Sata. You want to see manifestation in your family. Tu veux voir la manifestation dans ta famille. You want to see deliverance. You want to see stability. Plead the blood. Tu veux voir la stabilité. Tu veux voir la paix dans ta famille. Invoque le sang. Invoque la puissance. Invoque le sang de Jésus. Somebody play the blood of Jesus. Amaroko shete. Amaroko sata. Somebody pray. I overcome by the blood. Just we Marakata Barabos. I overcome by the blood. L'ennemi élève ta voix. Déclare ce soir. Je suis plus que vainqueur par le sang. Je suis en train de vaincre. Je vaincre par le sang. I overcome by the blood of Jesus. Par le sang de Jésus. Rekata Baraboko Shete. Rekate Baraboko Shata. Rabarabo Kasindi. Roko Shete Kete. Ramarabo Kosata. Maroko Shata. The
blood of Jesus. Somebody plead the blood upon the family. Le sang de Jésus. Bien-aimé, invoque le sang de Jésus sur ta famille. Invoque le sang de Jésus sur ta vie. Ne baisse pas les bras. Do not put your hands down. Keep your head up. Garde ta tête haute. You were called the head and not the tail. Tu étais appelé la tête et non la queue. Invoque le sang de Jésus. Plead the blood of Jesus. Hey, my Father. Hey. Oh, Marako Shatakata. Oh, Mareka Shatakata. Roko Shendere Maka Shatakata. Rekate Marabaka Sandara Masata. Roko Setekete Baraboka Shata. Amaroko Shende. Bien-aimé, invoque le sang de Jésus, le sang de Jésus. Invoque le sang de Jésus sur ta vie, sur la vie de ton mari, sur la vie de ta femme, sur la vie de tes enfants et toute ta famille entière, que ce soit tes parents, tes frères et sœurs, tes tantes, tes oncles, tes nièces, tes neveux, tes grands-enfants. Invoque le sang. Et katabaraboko shata. Somebody play the blood of Jesus, play the blood of Jesus upon your life, upon your family, upon your husband, upon your wife, your children, your siblings, your parents, your uncles, your aunties, your grandkids. Hey, the blood of Jesus. I plead the blood. I plead the blood. I plead the blood. I plead the blood. Somebody plead the blood. Somebody plead the blood. Invoque le sang bien-aimé, le sang de Jésus, le sang de Jésus. You have been waging war. You wanted to see deliverance tonight. In the name of Jesus, by the blood of Jesus, receive your deliverance. Receive that victory. Amaroko Satakata. Bien-aimé, tu étais en train de veiller au combat. Tu voulais voir la délivrance. Tu voulais voir la victoire par le sang de Jésus. Ce soir, reçois la délivrance. Reçois la guérison. Reçois la victoire à cause que le sang de Jésus. Hey, Marakata Baraboka Shata. Maroko Shendere Basata. Roko Shendere Makashete. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Re Maroko Sandarabosha. Ekate Barabosa. Ah, the blood. The blood. The blood. The blood. The blood. Eko Setekete. Eko setekete, roko sendera makashanda, eko sendere makashanda rabasata, roko sendere makashanda, roko sendere makashanda, roko sendere makashanda, rabarabo kasata, eko sete, eka sendere bokashata, eka sendere bakashata. Beloved, you are marabo kasata. You are no longer the one who is speaking. Bien-aimé, ce n'est plus toi qui parle, ce n'est plus toi qui parle. You are no longer the one who is speaking. Eka tabarabosha. Declare it. The blood of Jesus is speaking for me. Bien-aimé, ce n'est plus toi qui parles. Déclare, le sang de Jésus parle pour moi. Oh, beloved, declare it. The blood of Jesus is speaking for me in my immigration situation. The blood of Jesus is speaking for me. Oh, Mareka Sata, in my household, the blood of Jesus is speaking for me. Bien-aimé parle, bien-aimé déclare, ce n'est plus moi qui parle, c'est le sang de Jésus qui parle pour moi. Dans ma situation d'immigration, c'est le sang de Jésus qui parle. Dans mon foyer, c'est le sang de Jésus qui parle. Et beloved, declare it tonight. I don't have time to argue. The blood of Jesus is the one who's speaking for me. Je n'ai pas le temps de querelle. C'est le sang de Jésus qui parle pour moi. Ah, shatakata. Somebody pray. Somebody pray. Loko sende de makasata. Oh, bien-aimé, prie. Bien-aimé, prie. Et Maroko Sata. Tu cherches les enfants. Déclare aujourd'hui, c'est le sang de Jésus qui parle pour moi. Je suis fertile au nom de Jésus. Mon mari est fertile. Ma femme est fertile. Nous sommes fertiles. Beloved, pray. Et Katabaraboko Sata. You are believing God for children. Declare it tonight. It is no longer I. It is the blood of Jesus who is speaking for me. My husband is fertile. Myself, I am fertile. We are fertile. We receive our children by the blood of Jesus has spoken for us wherever they were. The blood of Jesus has spoken. My
children have arrived. Hey, Marakashata. Somebody pray. Somebody pray. Bien-aimé, prie. Le sang de Jésus parle. Déclare. Où que ce soit que mes enfants sont retenus. Le sang de Jésus parle. Et mes enfants viennent d'arriver. Mes enfants arrivent. Je reçois mes enfants. À cause que le sang de Jésus a parlé pour moi. Somebody pray. I receive my children. Because the blood of Jesus has spoken for me. The blood of Jesus has brought them back. Eh, Maroko Shata. Eko Satakata. Roko Shendere Makashete. Somebody pray. Oh, Maroko Shete. The blood. The blood. The blood. You are believing God for the marriage. Declare it tonight. I will speak no more. I will worry no more. The blood of Jesus. Bring my wife. The blood of Jesus. Bring my husband. Somebody pray tonight. Et Marobo Kashata. Bien-aimé, tu cherches le mariage. Ne te soucie plus. Au contraire, déclare. Ce n'est plus moi qui parle. C'est le sang de Jésus qui parle. C'est le sang de Jésus qui appelle ma femme. C'est le sang de Jésus qui appelle mon mari. Oh, Marakata Barabusa. Eko Sendere Makashata. Rabakate Barabuko Shete. Somebody pray. Somebody pray. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Rakata Barabuko Sende. Reko Sendere Makashata. The blood. The blood. The blood. Eko Sendere Makashata. The blood of Jesus speaks mercy upon you for you. The blood of Jesus speaks mercy. Le sang de Jésus parle de la miséricorde. Rekate Barabuka. Le sang de Jésus, il speaks restoration. Il parle de la restauration. Et katabarabo kashata. It speaks victory. Et katabarabo kashata. Somebody pray. Et kotebarabo kashata. Et katabarabo kashata. Amaroko shete. Et katabarabo koshete. Reko shendere makashata rabakashata rabush. Reka sondorobo koshete kete. Reka sondorobo koshete remasata. Rabarobo koshete kete. Reka tebarabo kashanda rabasata. Somebody pray. Oh, maraka shete. Roko shendere makashete. Roko shite kete barabosa. Reka te barabo kashata. Re maroko shete kete barabosa. Oh, my Father. Eka te barabo kashata. Iko sondoroko shete. Rekate baraboka shata. Oh yes, beloved. Beloved prayer. Beloved prayer. Bien-aimé prie. Bien-aimé prie. Beloved prayer. Ekate baraboka shata. Like I always remind you, beloved prayer. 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 Bien-aimé prie. Bien-aimé prie. Bien-aimé prie. Ekate baraboka shata. Rekate baraboka shata. Ekate baraboka shata. Somebody pray. Yes, there is a prophecy over you. Il y a une prophétie sur toi. You must not fail this one. You must not fail your Lord. You must fulfill your course. There is a prophecy upon your life. Il y a une prophétie sur ta vie. Tu ne vas pas échouer. Tu ne vas pas décevoir ton Dieu. Tu vas accomplir. Tu vas atteindre les objectifs. Parce qu'il y a une prophétie sur ta vie. Because there is a prophecy upon your life. Et maraka chakata. Rekasende. Somebody pray. Hey, there is a prophecy upon my life. Declare it, beloved. There is a prophecy upon my life. I will not fail. Et bien-aimé, déclare-le. Il y a une prophétie sur ma vie. Je n'échouerai pas. Ce n'est pas seulement une. Il y a des prophéties sur ma vie. Déclare-le. Beloved, declare it. There is prophecies over my life. Not just one. Prophecies over my life. I shall not fail. Et I will fulfill my course. I will achieve it. There is prophecy. There is prophecy over my life. There is prophecies over my life. Déclare-le, bien-aimé. Il y a des prophéties sur ma vie. Il y a des prophéties sur ma vie. Je n'échouerai jamais. Je n'échouerai jamais. J'avance au nom de Jésus. Et katabarabosha. Oh, yes. There is prophecy. Somebody pray. There are prophecies over me. You do not have a regular life, beloved. There are prophecies over your life. Bien-aimé, tu n'as pas une vie régulière. Il y a des prophéties sur ta vie. Tu n'échoueras jamais. Oh, Marabo Kasata, le sang de Jésus parle pour toi. The blood of Jesus speaks for you. There are prophecies over your life. Et Katabarabo Kasata.
Oh, somebody declare it. There are prophecies over me. Et katabarabosa. Bien-aimé, déclare-le. Il y a des prophéties sur ma vie. Je n'échouerai pas. I will not fail. There are prophecies over my life. There are prophecies. Oh, somebody, be your prophet tonight. Sois ton prophète ce soir. Et marabo kashata. Prophesy upon your life. Prophétise sur ta vie. Hey, you are a chosen of God. Speak life. Oh, bien-aimé, tu es un choisi de Dieu. Parle la vie. There are prophecies over me. Et katabarabo kashata. Il y a des prophéties sur ma vie. Oh oui, bien-aimé. Moi, j'ai une vie. Je n'ai pas une vie comme les autres. Parce qu'il y a des prophéties sur ma vie. Et je n'échouerai pas. Beloved, my life is not like anybody's life. Because there are prophecies over my life. Oh, somebody declare it. Somebody speak life. Hey, the blood of Jesus. Plead it. Plead it. There are prophecies over your life. Plead the blood of Jesus. Bien-aimé, invoque le sang de Jésus. Il y a des prophéties sur ta vie. Hey, tu n'échoueras jamais. Et thou shall not fail. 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 There are prophecies over me. Et Mama Shiraz, where you are, declare it. There are prophecies over me. I shall not fail. Et I will fulfill my course. Et there is prophecy over me. Hey, Shatakate, Roko Shendere Makashata, déclare-le ce soir. Il y a des prophéties sur ma vie. Je n'échouerai jamais. Écoutez, Barabok, il y a des prophéties sur ma vie. Le sang de Jésus parle pour moi. Et Katabarabok, le sang de Jésus me couvre. Et Katabarabok Kashata, there is prophecy over me. There are prophecies over me. The blood of Jesus speaks for me. Whenever I enter, before I enter, the blood of Jesus has spoken for me. Et Katabarabosha, bien-aimé, prie avant que tu entres, avant que tu arrives. Quand tu entres, le sang de Jésus a déjà parlé pour toi. Oui, une prophétie sur ta vie, des prophéties sur ta vie. Et Maroko Shendere Makashata. Oh, Marakashata, Marekashata, Marakashata Rabosh, Ekote Barabokashata, Maroko Shetekete, Maroko Shandarabakashata. Beloved, seal it in the spirit. Seal it in the spirit. Arise. Seal it in the spirit. Arise. Seal it in the spirit. Arise. Seal it in the spirit. Lève-toi et scelle cela dans l'esprit. Scelle au nom de Jésus. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hey, my God. I will fulfill my course. Hey, Maman Myriam, il y a des prophéties sur ta vie. Hey, Katabarakashete. Hey, prophecies over my life. Maroko Shetekete. Oh,